Lawv yeej teb nram khi nram meb xoo dej. Meem teev li. Koj hais koj thiab mas. Koj mus tham hluas nkauj li cas ces koj hais li ntawd xwb. Nyiam hais li cas los tau, tsuas yog hais tau xwb. Leej twg teb twb tau, ob leeg teb twb tau. Leej twg teb twb tau. Mas ib ntsis ees tus ees liab tim koj mas muab hlo tog lus nyob zaum phab nws. Npawg Kub, cia kuv mam hais os. Bắt đầu đi, bắt đầu đi. Anh là đi. Ib ob peb. Hnub no nej nyob tsev ua paj ntaub xwb os me leej muam.